kedua sebuah inovasi ya. Sadari on asa tapatorang tarombo ni hita Pangaribuan, alana na saleleng on ndang tapaboa pola. Jadi, ahu ma jo inna patorangkon. Jadi, ala kebenaran ahu mambaen tarombo on. Nah, molo sian ginjang hita i ma na margoar Toga Raja Pangaribuan. Tubuna adong do di huta di Sitolu Ama. Sude ma Pangaribuan na adong di portibi on nuaeng. Ompungna, ompungta ma na margoar Toga Raja Pangaribuan i ma nomor urut generasi pertama. Jala tubuna tinamborna adong di hutanta di Sitolu Ama. Ia boru ni ompung on, Toga Raja Pangaribuan mangalap boru Pasaribu. Anakna sada, boruna sada, molo ndang sala ahu. Boruna on i ma na dipahuta najolo tu amangborunta marga Gultom. Anakna i ma Ompu i Raja Sipariama, mangalap boru, ompung boru i boru Pasaribu. Anakna dua, boruna sada. Boruna on najolo dipahuta ma on tu marga Tomok na adong di Samosir. Adong do memang sejarah ni on, ibaen na so pola i gabe tabege adong marga Tomok sahat tu sadari on, alai ndang pola sipatorangonta sonari on. Ia anakna siangkangan, i ma na margoar ompu i, ompung on, Raja Taruammangan. Na paduahon ompung on Saur Ripangko. Jadi, molo Raja Taruammangan hira sude ma pinomparna nunggu-nunggu na adong di Pangaribuan, molo Saur Ripangko pinomparna i ma lunggu Pardenggaran dohot na adong di Parsoburan. Sonari tu hita ma muse tatarik, i ma sian ompungta Taruammangan. Anakna dua. Na parjolo ma i, i ma Tuan Marsunting. Tuan Marsunting on, on ma na pompar Sitolu Ama dohot Pintu Bosi. Anakna nomor dua, i ma Raja Sialisung. Raja Sialisung on ma na pompar Dasaribu dohot Ujung Tanduk. Ia anak ni Tuan Marsunting nangkiningan, i ma Raja Martangga, anakna dua, na parjolo ma i Raja Martangga, i ma na Sitolu Ama dohot Sidulang. Na paduahon i ma Tuan Sabungan. Tuan Sabungan ma na pompar Pintu Bosi. Jadi Raja Martangga nangkiningan anakna dua, i ma Ompu Raja nomor sada, na paduahon Raja Pamondang, Pamondang Laut. Ia anakna siangkangan on i ma Ompu Raja, na pompar Lumban Kariara na di Sitolu Ama, dohot Sidulang na di Sidulang. Ia Pamondang Laut, i ma na pomparon hita, anakna tolu, jala ompung on ma Pamondang Laut on na margoar, na marhuta, i ma na taboto saonari on, huta Pangaribuan, na di Garogan, Kabupaten Tapanuli Utara. Na tua-tua on ma na mamungka goar ni huta i huta Pangaribuan, alai ndang na tinggal disi na tua-tua on jala ndang adong pinomparna tinggal disi. Alai secara sejarah, huta ni Pangaribuan do i, i ma naung nuaeng secara persisna huta ni marga Pakpahan jala pasar na di Pangaribuan, i ma huta ni ompung Pamondang Laut. Ia Pamondang Laut on anakna tolu. Siangkangan ma i Raja Simuring, i ma na tinggal di Sitolu Ama, na di pinggir tao. Na paduahon Raja Paningting. Raja Paningting on hita ma i, jala na patoluhon Raja Patumamak. Raja Batu Mamak on, i ma na umpompar, molo itanda hea dibege hamu, i ma parende Piko Pangaribuan. Jadi sian i muse tatarik ma tu hita, i ma Paningting. Anak ni Paningting opat. Na parjolo ma i, on ma na tinggal di Sitolu Ama. Na parjolo ma i Putu Manda. Molo Putu Manda on, molo ditanda hamu nang dibege hamu halak Robert Sintua Lebanus, i ma pinomparna. Tulang ni namboru, namboru na hinan, namboru Sitajulu. Tulang ni si Wendy ma. Bapa ni si Dio. Bapa ni si Wendy, bapa ni si Danio. Na paduahon i ma Raja Batu Julu. Ia Batu Julu on adong do pinomparna Jakarta on, molo itanda hamu, halak si Saut, si Torpana dohot si Albert. Na patoluhon Panalasa. Molo Panalasa pinomparna dison i ma Ompu Siditebe dohot dongan saborngin, Ompung si Baginda dohot angka na asing. Na paopathon i ma Raja Ompu Balubis, i ma hita. Ompu Balubis on mangalap ompung boru i, boru Sibarani. Anakna opat. Anakna na parjolo i ma Raja Parbujogo. Jadi molo Ompu Parbujogo on na jolo dianggap do mago pinomparna. Dung pe sekitar tahun 70-an manang akhir 60-an, tarida ma pinomparna on na adong tinggal di Tanjung Balai, jala sude hampir seluruh keluargana pinomparna di Tanjung Balai dan di Malaysia beragama Islam. Jadi ro ma halak on na jolo tu huta, jala pajumpang ma do angka na tua-tua i, baen na dibangun Ompu Balubis, pestahon ma i taon 1974. Na paduahon anak ni Ompu Balubis i ma Pulangit. Pulangit i ma hita mangalap ompunta boru, boru Manurung sian Sigaol Bariba Tao. Na patoluhon anak ni Ompu Balubis i ma Puncangaban. Ompu Puncangaban mangalap boru Sibarani. Molo pinomparna dison adong do i ma halak si Jenderal, Bapak uda Brigjen. Lalu halak si Robin, uda Maju do angka na asing. Na paopathon anak ni ompung on i ma Pubanggar. Jadi Raja Pubanggar on tinggal do pinomparna on di Pintu Bosi. Memang adong saotik persoalan na jolo i. Gabe kaluar ma halak on sian hita, gabe gabung ma nasida tu Pintu Bosi. Sonari tu Pulangit ma muse, i ma hita na marpesta sadari on, anakna dua. Na parjolo ma i Punco Ginjang on mangalap ompunta boru, boru Simanjuntak dohot boru Silalahi. Na paduahon Ompung Solobean na mangalap ompunta boru i boru Simangoncong. Nah, Pariban do. Pariban, Ompung Kenan. Jadi anak ni Punco Ginjang on nangkiningan adong lima. Na parjolo ma i, na parjolo ma Puraja Haen. Ia Ompung Puraja Haen on mangalap boru Simatupang, sian Simatupang na adong di Sitolu Ama. Jadi di huta nami on, di huta Sitolu Ama, adong do sian, adong do tinggal disi na jolo, jala marhuta do iba sebagai satu sonari marga na asing sian Samosir, songon Simatupang dohot Siregar dohot Nainggolan. Jadi molo Puraja Haen on marurat di bulung ma do on, ndang adong anakna, alai anggo boruna adong do, i ma na marhuta na jolo di pahuta na tua-tua i tu Tambunan. Jala molo taingot di Tambunan adong masjid Sipitu Bungkulan, i ma pinomparna. Na paduahon i ma Ompung Puraja Haeng, Pubanjar. Ompung Pubanjar on mangalap boru Tayan. Ompung Pubanjar, on ma na umpompar pamoruonta di huta marga Panjaitan, jala adong do anakna memang, i ma Galeam, dohot sada nai ndang huingot be goarna. Galeam on adong dope anakna Benjamin. Jadi ompung on marurat di bulungna, ndang adong be pinomparna sian anak, alai anggo boru adong do na tinggal nuaeng di huta. Na patoluhon anakna i ma Batu Songkal. Batu Songkal on, Ompung Batu Songkal on mangalap boru Simatupang na parjolo dohot na paduahon sian Simatupang na adong di Sitolu Ama. Na paopathon i ma Ompung Purajo. Ompung Purajo ma na mangalap Ompung boru Siregar, i ma nangkin do ompung tulang tu amang pandita. Na palimahon Ompung Puso Taruso. Ompung Puso Taruso mangalap tong boru Simatupang sian Sitolu Ama, alai marurat di bulungna, ndang adong anakna, adong do anggo boruna, boruna on i ma Tumpar Paung na adong di Sibombang. Molo Ucco Lobean, anakna sada i ma Ompung Sibuaraja. Anakna Ompung Sibuaraja. Oh, iya. Anakna Ompung Sibuaraja onom. Na parjolo Marsahit Bodik, na mangalap ompung boru Ibuk na pitu pulu, pinomparna ma halak inanguda, inanguda dohot anggingku dison, Sintua Hosa dohot si Kulasa. Nomor dua, Parbutotam. Pinompar ni on adong do di Jakarta on. I ma si Nurdin goarna, adong do lilian buku di bena, alai ndang ro ibana. Nga marumur bapa uda on 59 taon, alai ndang mangoli sampe nari. Jadi ndang ro bapa uda. Na patoluhon Garabosi. Garabosi adong do pinomparna dison, i ma namboru Natu Sinaga dohot angka iboto niba nangkiningan Natu Tobing. Molo na jolo natorasna dison, Priuk Simuller, i ma nomor tolu. Nomor opat, lima dohot onom, ala kebenaran ndang adong dison pinomparna. Jadi ndang pola na digorahon i. Nah, kembali ma nangkin tu hita muse. Batu Songkal, Batu Songkal lah. Ia pinompar ni Batu Songkal na adong, Batu Songkal na adong dison, i ma hami sandiri dohot laengku si Simanjuntak, lae Simanjuntak dohot lae Samosir. Dohot kakak Kampung Melayu. Kampung Melayu, Sinduan. Dohot angka abang niba dohot angka iboto niba, alai ndang boi ro di tingki on. Terus Ompung Purajo muse, na ompung boru nangkin boru Siregar, anakna dua. Anakna sada, i ma Ompung Puraksa. Na mangalap ompung boru i boru Sinambela, boru di huta na jolo didok boru Dairi, i boru Sinambela. Anak ni Ompung Puraksa dua, i ma bapatua na hinan Naek Petrus manang Ompung Sibarita. Na paduahon i ma bapatua Samuel, na mangalap tong boru Sinambela. Jadi molo ompung nangkiningan, Ompung Naek Petrus, anakna opat, Ompung Marana Untoro tinggal di huta dison. Adong do anak ni ompung Mabalu on na mangolu pe sonari, ima Ompung Kena. Anak ni Siampudan. Ia Mabalu on mangalap ompung boru i, boru Sinambela dohot boru Simangunsong. Jadi pinompar ni ompung on, torop dison, Kababauna, dohot anggiku, amangboru, jadi Kababauna na dua, amangboru Tampunan, dohot amangboru Somba, dohot lae Hutajulu. Molo hurang pe ingot hamu da. Terus lae Simanjuntak, si Brian, inang do, ima na boi ro sonari. Godang dope sahutulan, inang boi ro. Ia Ompung Samuel, adong do pinomparna dison sian boru, ima namboru Lasma, amangboru Kembar. Hira songon i ma na boi hupatorang, molo secara lengkapna annon boi do muse di-share, dibagi, taruhon tu hita masing-masing melalui, mungkin melalui WA, manang jolo di-print out. Songon i ma tu hita partaruhonta dohot partuturonta, asa dapoton tu angka ari-ari na ro. Boti ma.